sedikit tekan ya, sedikit tutup. Kemudian setelah ditekan itu jangan langsung full ditekan ya, tapi agak direnggangkan supaya belum langsung menjepit ya, belum langsung menjepit sekun. Hanya ujung besinya yang masuk. Yang untuk bagian vinil itu tertahan di belakang ya. Tujuannya agar kita bisa mendorong masuk kabel yang terkupas tadi. Nah, ini kita dorong sambil kita jepit ya. Kalau sudah